بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. والصلاة والسلام على رسول الله. Гьаниб суал кьолел руго, компьютеразда, телефоназда хӀалел хӀаязул хӀукму щибин шаригӀаталда букӀунебилан абун. ХӀакъикъаталдаги, цинги компьютер, телефоназда хӀалел хӀаял гӀемерал руго, амма хасго ахир заманалда гӀолохъабазул гьоркьор тӀеритӀун ругел хӀаяздасан ккола пейнтболилан буго, панкиллерилан буго, цоцазе кьвагьдон гьарулел хӀаял. Гьанже гьеб хӀаязул хӀукму шаригӀаталъул бициналде нилъеца цо хӀисаб гьабеха гьадинаб жоялъул. Гъоб нилъее бугищ пайда кинабгӀаги, я диналъе батананиги, дуниялалъе батананиги, гъол хӀаязул? Диналъе хӀакъаб жо буго, пайда гьечӀо. Дуниялалъеги гьанже телефон, компьютералдасан кьвагьдон я гӀужихъ речӀчӀизе ругьунлъуларо, я туманкӀалъул хӀал лъаларо. Гьанже гьеб жо хӀай кколеб бугоха, я диналъе, я дуниялалъе пайда гьечӀеб жо. Гьелда хурхун хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه». Берцинаб ислам букӀунила гьев чиясул жинца жиндир я диналъе, я дуниялалъе пайда гьечӀеб жо жибго тарав. Цинги гьеб диналъе, дуниялалъе пайда гьечӀеб жоялде машгъуллъи, гьеб ккола хӀакъикъаталда Аллагьасул рахӀматалдасан рикӀкӀалъи. ХӀасанул Басрияс, рахӀимагьуллагь, абулаанила: «علامة إعراض الله عن العبد أن يجعل شغله فيما لا يعنيه». БетӀергьан Аллагь лагъасдасан вуссиналъул гӀаламат бугила гьев лагъ машгъул гьави я диналъе, я дуниялалъе пайда гьечӀеб жоялде. Гьанже гӀолохъабаз абизе бегьула, ва жаниб щибниги хӀарамаб жо гьечӀин абун. Ва жаниб гьукъараб жоги, шаргӀалъ гьукъараб жоги гьечӀин абун. Амма гӀолохъаби кантӀун рукӀине ккела гьагъаб хӀай хӀалаго унеб жидер гӀемераб гӀададисеб заманалде. Я диналъе, я дуниялалъе цинги пайдаги гьечӀого заман хвезаби, гьеб жо нилъер диналъулъ беццараб гьечӀо. Хасго гӀолохъанлъи гьеб заман ккола сундулъго къуват бугеб заман, цинги памятги букӀуна, чорхолги къуват букӀуна, гьабурабщинаб жоги гьабун лъугьуна, рагӀалде бахуна, нахъеги хутӀула. Цинги гьединги букӀаго гьеб я диналъе, я дуниялалъе пайда гьечӀеб жоялдеги машгъуллъун заман гӀадада ине гьаби, гьеб жо бусурбанчиясе кӀудияб ками ккола. Аллагьас гьелде кантӀизе гьареги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.